Nyob zoo os, nyob zoo nej txhua txhua leej txhua tug ne yom, coj nej tuaj xyuas tsawb na, saib suav li tsawb na. Ces tsawb zoo zoo heev li na yom, suav cov tsawb no mas zoo zoo kawg nkaus li. Thiab suav tau tej lub pas dej loj loj li no coj los ywg tsawb xwb ne yom. Cov tsawb no mas yeej ywg dej ywg dej nkaus xwb thiaj li tsis tuag na. Tam sim no yuav tsaus ntuj lawm thiab yuav tsaus ntuj lub hnub puag pem no lawm na yom, ces tsis tshua pom zoo, tsis tshua pom zoo no ces lam thaij rau nej saib na yom. Kuv tuaj txog lig lig, kuv nyuam qhuav tuaj txog no, zoo nkauj kawg li thiab. Ces nws kuj yog ib qho kev uas peb txom txom nyem peb lam tuaj ua xwb, kho siab kawg nkaus li na. Ho teb chaws Moos Pham no yog lub teb chaws kuv loj hlob puag thaum me me los mus ces kuv ncaim tau ntau xyoo no tuaj txog kho siab dhau heev li na yom, ces lam thaij rau nej saib os. Kho siab tej roob hav no na, tej roob hav puag tim tej no yog uas puag thaum ub yus tej roob tej hav uas yus ib txwm nyob ib txwm mus na yom. Tshav ntuj ci ntuas yuav poob qho, hnub yuav poob qho, los ua tej daim nplej dab rhuv li no, tej co nplej dab dab rhuv li no thiab lawv ua rau tias nyob rau ntawm no kuj yog uas lawv cov tsev na, Suav ua tsev rau lawv nyob na yom, Suav ua tsev rau lawv nyob ces lawv kuj nyob coob yam los ze xov npob thiab. Thaum khwv los mus khwv khwv kawg nkaus li thiab, sis thaum tsaus ntuj los nyob no los Suav kuj ua dej zoo rau lawv da thiab na yom, Suav kuj kho dej loj loj thiab. Tsaus ntuj lawm ces los da dej zom zaws na, da dej zom zaws ces yuav mus npaj ua hmo noj na yom, tsaus ntuj lawm. Ces tiv yuav pa tshuaj pa cov niag uas pa ncho de xam phij no ces ua rau tias yus noj mov tsis qab na, noj mov tsis qab no ces ua rau tias yus daj daj ntseg no ces yog yus txom txom nyem yus thiaj lam ev yus tej me nyuam tuaj zaum li no ne yom. Yog tias yus kuj lam khwv lam noj no ces kuj txhob coj tej me nyuam tuaj nyob li no thiab kav liam. Yog yus cov laus xwb no ces yus kuj tuaj nyob laib tiam sis mas peb cov me nyuam me me lub neej tu tu siab txom txom nyem ces tsis paub khwv nyiaj, lub neej Hmoob no ces yeej tsis pom qab khwv nyiaj khwv noj khwv haus ces kuj lam nyob lam tuaj nyob li no tiam sis mas zoo no ces yus kuj lam khwv yus noj yus thab niam tuaj zaum loj no los ces rau tias nrov nrov npau dhu dhu no yom, txias siab kawg. Yog lawv thiaj tau luag thiab kuv ntshe kuv tsis tau luag nyob hauv no lauj, rau qhov tias tsev nyob hauv no na. Ces yog lub pas dej no xob li cas os, lub pas dej no yog ib cov xa ya no tuag na yom, to ces tawg los mus ces ntshe yus los mus nyab yus no txaus ntshai heev thiab na. Sib ntsib dua, nyob zoo nej txhua txhua leej txhua tus. Rhuv li no na.